500 meters na lang. 5K na. Pa 7K na. Konti na lang. Lechon, no? Kaso pag tumigil tayo, masira yung momentum natin. Okay, pabalik na tayo. Less than 3 kilometers na lang. Hindi na ako tumigil sa mga station eh. Masisira momentum. Let's go. Konti na lang. Lapit na po tayo. Oh, lapit na. Dola mo siguro, dola mo. What, 2K na. Oh, sakto 8. Ini, 2K na lang. Sarap. 10K straight, non-stop. Mga spaghetti kay ba? Kata, kata. Happy birthday, Boss Jenner. Thank you sa palitson. Wala bang malakas na palakpakan naman? Yeah. Yeah. Here you go. Mambo number. Yes, we made it 21K.